Die Familiekutsch von Helga Kerth-Förster. Der Heiner liebt sein alte Ford. Steht Johr und Tag am gleiche Ort, werd poliert, gehegt, gepflegt, bis sich kä Staabkorn mehr bewegt. Die Spiegel hen kä blindi Stell. Un ach am Lack, ha, do is kä Dell. Er prieft die Blinker un es Licht. Kloppt an die Reefe, ob se dicht. Macht dann die Deere uff un zu. Ja. Oh, die Heckklapp klemmt. Er gibt kä Ruh, bis alles prima is in Schuss, weil's Auto schließlich schä sei muss. Ella, warst du am Auto dra un drin? Des is grad net so in meim Sinn. Am Radio sin die Knepp verdreht, weil jetzt der Sender nimmi geht. Am Fernlicht, do war druffgedrickt, die Unnerlag am Sitz verrickt. Der Kofferraum, da war hinne uff. Was hoscht gemacht? Wie kummscht denn druff? Du weescht doch, des Auto is mein Stolz. Die Innefläche, edles Holz, un ach es Lenkrad is poliert, weil des halt mol e Auto ziert. Die Ella macht e Faltegsicht. Heiner, ich glaab, dein Haffer sticht. Dein Führerschei is eigezoge, 5 Johr is es her un 14 Woche. Bevor du dich beschwerst so fescht, mach erscht emol Idiotetescht.